Laithangnai sal kisa swkang Bubagrani twi dulmung bai Tipra Mothani rwngsrwngnai bedek TISF songchajakmani. TISF songchajakmani yagulo juda juda thaio juda juda rwngnok kotorrogo malaimung pandabo khlaijakha. Abo hai kheno Amarpur Degree College o rwngsrwngnok logi twi council khanani bagwi kok salaikha tei Rampodo Jamatia eba Tiprasa Hamkrai Montri Rampodo Jamatia CBSE board o Kokborokno Bangla bai phwrwngnani bagwi eba swinani bagwi notice tikhlaimano bo sejamung phunuklaikha. Borok, Kokborokno Bangla bai ma sinai hinwi Rampodo Jamatia notice rohormano chwng goseya. Goseya, goseya. Kokborokno Bangla bai ma sinai hinwi Rampodo notice rohormano chwng goseya. Goseya, goseya. Rampodo hai hai. Hai, hai, hai. Kokborokno Bangla bai Jotono belai belai khe hambai. Tini chini Amarpur Govt Degree College, Aditya Mollo Bormon College hinwi hwngo, aphano Aditya Mollo Bormon sabo chwng siniya, aboni bagwi Amarpur Govt Degree College nang hwnnai. Amarpur Govt Degree College o chini Tiprasa rokno je satok pitok khaimani, o jagao Tiprasa majority tongwi bo oboidho babe college council je ABVP dokhol khai tongmani, boni birudde chwng tini kok salaikha, tei o jagao dakti dakti khe college council bondo khainai, susto babe nirbachon khainai, nini je Tiprasa rokno je o jagao odhikar rojak tongmani, sudu Amarpur College ya sara Tripura o je Tiprasa no odhikar rojak tongmani, abo odhikar ni bagwi bo chwng tini oro kok salaikha, aboni bagwi chwng movement kotor bwskango nongkharnai, tei joto college o omo hai khe je Tiprasa rokno ottachar khaimani omo cholai glak, tei bo chwng tini oro tini khorang tisa laikha, Rampodo Jamatia borom gwnang tribal welfare minister, bo je CBSE board o kok wanjwi bai sima swisinai Kokborokno Tiprasa rok kwlwk thung swklwk thung hwnwi bo je chesta khaimani sak saichungni hamarino naiwi nai, aboni birudde bo chwng tini khorang tisa laikha. Hingkha hingkhe daktino chini Amarpuro bo chini college council gothon wngnani thangwi tongo, omoni bagwi chwng preparation nawi tongo, tei chwng onnai sojjo khaiya, chini Tiprasano 73 bosoro bohut onnai obichar khaikha, hingkhe omoni bagwi chwng student ni thekeno chini je onnai ni protibad khainani bagwi chwng tini TISF ni bisingtwi as a Tiprasa wngwi thansa wngwi nai, Bubagrani khorangno yachagwi nai chwng tini oroni bo bachalainani kokno chwng tini oroni bo salaikha. Teibo chwng salaikha Amarpur amchaio je general elaka o kaisa college tongma hai, ADC amchaio bo Amarpur ni kaisa college khulokjak thung, nini Korbuk subdivision o bo kaisa college khulokjak thung, sara Tripura ni je subdivision tongmani joto amchaio no Tiprasa amchaio kaisa kaisa khe college khuloknani kokno bo chwng tini oroni bo salaikha, abono twibo chwng deputation bwskango rwlainai. Hambai.